An official with Turkey's Ministry of Culture and Tourism has said that Turkey has carried out several measures to attract Chinese tourists and meet their needs. Kamu sektörü ve özel sektör girişimleriyle beraber bir takım çalışmalar yapıyoruz ki bu özellikle Çinli turistlerin ülkemize geldiğinde daha rahat hareket edebilmeleri, onların ihtiyaçlarının daha kolay karşılanması gibi konular açısından önemli. According to Güler, Turkey has made efforts to improve services to Chinese travelers, including the efforts to remove the language barrier. Dil konusuyla ilgili olarak biz Çinli turist sayısımızı arttırmak için Çince bilen rehberlerimizin sayısını arttırmak açısından oldukça ciddi çalışmalar yapmaktayız. Bu konuda turizm meslek yüksekokullarının da müfredatına Çince'yi de ders olarak ekledik. Turkey's largest transportation hub, Istanbul Airport, was also granted the China-Friendly Airport Certificate in 2020. Dolayısıyla biz Çin dostu konseptine çok önem veriyoruz ve bu konseptin de geliştirilmesi açısından gerek bakanlığımız, gerek tanıtma ajansımız ve buradaki Çin konsoloslukları ve büyükelçiliklerle görüşerek bu konseptin daha da yaygınlaştırılmasını ve geliştirilmesini sağlıyoruz. In Güler's field, the excellent bilateral cooperation under the Belt and Road Initiative has also boosted the arrival of Chinese travelers. Türkiye Kuşak ve Yol girişiminde dahil olan ülkeler arasında yer alıyor ve bunu destekleyen ülkelerden ve içinde yer alan ülkelerden bir tanesi. Kuşak ve Yol girişimi sadece turizm değil, turizm dışında da ticaret ve diğer konularda çok etkili olabilecek bir girişim. Kuşak Yol girişimi iki ülke halklarının bir araya daha fazla gelmesini, daha çok kaynaşmasını, kültürlerin yaklaşmasının ticareti ve diğer tüm konuları da geliştireceğine inancımız tam.